KSA আৰু ASDC Youth Front আৰু TNC চাৰিটা সংগঠনে তেওঁলোকে প্ৰথমে PGR আৰু VGR, Karbi আংলঙৰ যিমানখিনি PGR, VGR যিবিলাক ইলিগেল তেওঁলোকে অকুপাই কৰিছে, তেওঁলোকৰ আছে, পইচা আছে, তেওঁলোকৰ ইভিকশ্যন কৰিব লাগে। আৰু চিলনী চাৰ্কলটো বৰ্তমানলৈকে ইয়াত PGR, VGR তাত কোনো বসবাস কৰা নাই। তাৰপিছত চিলনীয়ান চাৰ্কল, তাৰপিছত ইয়াত আমাৰ ফুলনি চাৰ্কল আছে, তাৰপিছত আৰু আমাৰ ডংকামুকাম চাৰ্কল আছে। গতিকে আমি আলোচনা কৰিছোঁ, গোটেইখিনি কাম আমি আৰম্ভ কৰিম আৰু কালি আমি গোটেই ৰাজনৈতিক দল, কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি পলিটিকেল পাৰ্টি, লগতে কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি সংগঠন, অৰ্গেনাইজেশ্যন আৰু ছাত্ৰ সংগঠন পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি আৰু x MP, x minister, x CEM, সেই গোটেইখিনিবিলাক আমি মাতিছোঁ। কালি আলাপ আলোচনা কৰি কালি সিদ্ধান্ত হ'ব আৰু কালি মই ডিক্লেয়াৰ কৰিম। এনেধৰণৰ আমি পজিটিভ হ'ব, যিটো নেকি আমাৰ ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ গোটেইখিনি আমি যিটো ৰায় দিছে, গোটেইখিনি আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰিম। ছাৰ, আৰু হেৰি, যিসকল আহত হৈছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে কিবা আৰ্থিক কিবা দিয়াৰ কথা? তেওঁলোক যিবিলাক আহত হৈছে, যিহেতু তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি যি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা CEM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমি 1 লাখ, 1 লাখ টকা কৰি তেওঁলোকক আমি দিম। আৰু যিবিলাকৰ যিটো সেইদিনা যিটো গণতন্ত্ৰ মতে যিটো তেওঁলোকৰ আন্দোলন কৰি অহা ASDC আৰু KSA আৰু ASDC youth front আৰু TNC, সেইদিনা মাৰপিট হৈছে, যিবিলাকৰ মাৰিছে তেওঁলোকৰ আইনে বিচাৰ কৰিব আৰু তেওঁলোকৰ এতিয়ালৈকে 18 জন এৰেষ্ট কৰা হৈছে, বাকী যিবিলাক আছে তেওঁলোকৰ এৰেষ্ট কৰা হৈছে। টেন্স চিটুৱেশ্যন এটা এতিয়াও প্ৰিভেইল হৈ আছে। এই সন্দৰ্ভত আপুনি কি এপিল কৰিব? নহয়, মই যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙত, এতিয়া আপোনালোকে জানে, কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি দল সংগঠন আছে, মই কালিলৈ মাতিছোঁ। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তিৰ কাৰণে মই সদায় মই অনুৰোধ কৰোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি হ'ব লাগিব। স্থায়ী শান্তি হ'লে আমি যিকোনো উন্নয়নমূলক কামত আমি আগবাঢ়িব পাৰিম। নম্বৰ 2। তাৰপিছত এতিয়া মেট্ৰিক চলি আছে, মেট্ৰিক যিটো চলি আছে, সেই মেট্ৰিকৰ পৰীক্ষা দিয়া অহা যোৱা বহুত কষ্ট হয়। গতিকে যিটো ধাৰণা দ্বাৰা মানুহে যিকোনো কামৰ এইটো সফল নহয়। আপোনালোকে জানে যে বন্দুকৰ দ্বাৰা, আন্দোলনৰ দ্বাৰা যিকোনো সমস্যা সমাধান নহয়। আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰোঁ। গতিকে আমি আলাপ আলোচনা কৰিলে গোটেইখিনি সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰোঁ। আৰু sir, PGR, VGR যিটো eviction. Labang pen pini kachingvai ateng abang ke labang ke laso kachesongvek atum, PGR, VGR. Laso free nangji pu ladak laso keklem atum abangphu abang ke lake ASDC, lapen ke KSA, lapen ke ASDC Youth Front, lapen ke KNC latumsi kapangcheng. Lasi latum apangcheng, laso pangcheng pen alangtum dak Diphu along tame alangtum dharna dolo. Laso aphi abang ke Kheroni along tame procession dolo. Laso aphi abang ke alangtum Dongkamukam along, circle office along alangtum dak dharna dolo, lapen ke kachevang ahut dak chingki ding atum, Bihari atum latum aphan chok thenglo, bang 11 atum aphan, lasi areng ahu keso lo, lasi lahai areng ahu keso atum aphan, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Relief Fund ahin pen lakh 1 isi pipo, lapen ke laso kapesovek atum aphan halaso arni si neli hukum pilo. Je SP DC aphan hukum pisi toisi nangtum pini angbong lahai areng ke kapesovek abangphu atum aphan arrest vek nangji pusi latum aphan ajo ajo si toisi DC SP pi laso arni bang 11 aphan arrest lo, bang next arni abang ke bang throksi atum aphan arrest lo, bang 18 lo nangke arrest ta. Lasi kedolang atum aphan tame arrest po lapen ke lake law and order atum si klempo, aro atum si isai po. Lapen ingtonte. Sir, Chandrakanta Terang pulo penap pensi process abang chengphit. Penap pensi chengphit po lake process abang ke. Chokpo. Within 30 days. Lasi Karbi Anglong arat atum kedo-an, song kedo-an atum aphan neli kachiningri abang ke Karbi Anglong monsan do nangji. Monsan dolo pulote ilitum kachingthur asai angdeng ta ilitum paprangpo. Lapen non matric ta ilitum pibom dak Karbi Anglong kali all Assam ta dobom. Lasi matric kedo kacharli asomar atum aphan ta laso avarsai abang pi nangji. Lasi ilitum lason dharna kedo lapen procession kedo lahai pen ilitum chunche, ilitum kachingki kachingthan pen sejat asai angdeng kachunji. Lasi neli song kedo-an, hamphang asong kedo-an, lapen ke kaprek kaprek a-political party atum kachiningri abang ke penap chingvai chingsai pen ilitum laso Supreme Court arai ateng pen, kacherai ateng pen itum laso klemponpo aphansi nelitum ta chesiklo, lasi la kadokave ta lason asai angdeng abang ke klemkledet nangji pu. Lason indefinite strike ta ho, lapen dharna kedo ta ho, lahai ke chunche, lahai abang ta itum ingsamjin pen, itum court aron ateng pen itum ingsamjin pen, ilitum violence pen kali, non violence pen, non violence pen pulote ilitum chunvekji, lasi ilitum chingki chethan pensi jat asai angdeng ta chun. Lasi